Dokter Lola mungkin tidak pernah bermimpi atau membayangkan akan menjadi seorang camat. Sehari-hari wanita lulusan kedokteran gigi ini menjalani karirnya sebagai kepala puskesmas Kecamatan Grogol, Petamburan, Jakarta Barat. Namun, nasib wanita 46 tahun ini sekarang berubah. Ia terpilih sebagai salah satu dari 44 camat dan 267 lurah yang lolos dari lelang jabatan. Dokter Lola lulus tes dengan predikat SMS alias sangat memenuhi syarat. Bahkan, ia jadi satu-satunya dokter yang menjadi camat atau lurah di DKI Jakarta. Keinginannya mengikuti lelang ini dilatar belakangi agar kecamatan nantinya punya standar pelayanan yang prima. Ibu, kenapa Ibu memutuskan untuk ikut tes seleksi camat lurah ini, Bu? Ya, pertama karena saya ingin meningkatkan karir saya. Kedua, background dari S2 saya itu adalah MAP. Saya rasa mungkin cocok ya untuk di Pamong. Kemudian ketiganya, saya ingin karena kantor camat itu adalah pelayanan publik, sama seperti kami di puskesmas, saya ingin kantor camat dan lurah itu seperti kami meraih ISO. Sejumlah rekan kerja Lola di puskesmas mengaku gembira dan tidak menyangka rekan mereka bisa menjadi camat. Apalagi Lola diberi kepercayaan memimpin Kecamatan Senen, Jakarta Pusat, daerah yang terkenal memiliki segudang permasalahan sosial, namun memiliki potensi ekonomi yang tinggi. Ya, saya senang, sangat mendukung sekali beliau naik pangkat. Ya, tapi ya rasa sedih juga karena kami kan merasa kehilangan, gitu aja. Berkarir sebagai dokter gigi sejak tahun 93, dari puskesmas ke puskesmas, Lola memilih untuk mengabdikan karirnya sebagai tenaga kesehatan. Dokter gigi lulusan Universitas Mustopo Beragama ini lebih senang menjadi dokter di puskesmas ketimbang rumah sakit atau klinik mewah. Tidak hanya di Jakarta, ia pernah menjadi dokter gigi di puskesmas beberapa tempat seperti Tasikmalaya, Bekasi, Kebonjeruk, hingga terakhir di Grogol, Petamburan. Saat ini puskesmas Kecamatan Grogol, Petamburan yang ia pimpin menjadi satu-satunya puskesmas di Jakarta yang memiliki sertifikasi ISO. Budi Adiputro, Yan Rosidi, Jakarta.